siyathandaza egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Safunda nje uverse number 44 soqala pha kuye egameni lika Yesu bese ke siyathandaza ngegama lika Yesu. Ukuba ukhona mandinceda andifundele intombi yami namhlanje Nkosi yami kude yambawela uNoncoko egameni lika Yesu. Intombi yami kude namhlanje ndisengxakini. Mama Mcengwa ngicela undincede mama bese ke siyathandaza selihambe kakhulu ixesha lami ngegama lika Yesu. Sibonisa iNkosi incwadi kaLuka chapter 24 verse 44. Utheke kubo ngawo la amazwi endawathethayo kuni ngisenani ngoba zimelwe kukuzaliseka zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMoses. uYesu uthetha nabafundi bakhe uvukile ethuneni encwabeni. Haleluya. Ngicela unike umama le iBhayibhile yeNguNoncoko egameni lika Yesu that akwazi ukufunda kuyo egama lika Yesu. Nkosi kakhulu. uYesu aphethe nabafundi bakhe le iBhayibhile uzibonakalisile kubo. So sekufika ixesha apho azamka khona emhlabeni. So ubanikeza umyalelo okanye eyona nto ebeyizele emhlabeni esele igqibile. Uthi ke ngoku uyabathuma ukuba mabahambe baye kulo lonke limiweyo, ukuba mabahambe bayovakalisa indaba ezilungileyo kubo bonke abantu, abachazele ukuba boqala eJerusalem bade bayofika ekupheleni komhlaba. So ubanikeza apha umyalezo, the main message egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. So uthetha lamazwi uYesu verse number 44. Sithandaze ngegama lika Yesu. uYesu ke wathi kubo zizo izinto endazithethayo kuni. Yebo. Ngisenani. Yebo. Ndisithi zimelwe kukuzaliseka zonke izinto ezibhaliweyo ngam. Zimelwe kukuzaliseka zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMoses. Yebo. Nasezincwadini zabashumayeli. Imithetho kaMoses ibithetha izinto izithetha ngam. Abashumayeli bonke abakhe bakhona leli Bhayibhile nabo babethetha ngoYesu. Kunezinto ababezithetha abaprofeti bezithetha ngoYesu. Uthi uYesu kumele zonke zizalisekiswe. Yebo mama. uYesu wathi ke kubo zizo izinto endazithethayo kuni. Yebo. Ngisenani. Yebo. Kukuzaliseka zonke izinto ezibhaliweyo ngam emthethweni kaMoses. Yebo mama. Nasezincwadini zabashumayeli. Nasezindumisweni. Ngamanye amazwi nendumiso esizidumisayo zinento ezithethayo ngoYesu. Lento ithethwa ngabashumayeli okanye abaprofeti nento ethethwa ngumthetho kaMoses. Kuthiwa nendumiso ezi sizidumisayo, amaculo, ingoma esiziculayo zinento ezithetha ngalento abantu kumele beyifile emhlabeni wonke. Yebo. Verse 45. Yebo. Waza ke wazikhanyisela ingqondo zabo. Wakhanyisela ingqondo zabo ukuze baziqonde. uYesu wazikhanyisela ingqondo zabo ukuba baqonde izibhalo. Phambi kokuba abashiye leli Bhayibhile wabakhanyisela ingqondo ukuze baziqonde izibhalo. Ngamanye amazwi kudala bezifunda izibhalo, kudala kushunyayelwa phambi kwabo, kodwa leli Bhayibhile amehlo engqondo ayisemfamekile, ayengekakhanyiseleki okanye ingqondo yabo yayingabuqiqi okuthethwa zizibhalo, ngoba uKristu uYesu uyimfihlelo. Abantu ababeshumayela ngaphambili babeshumayela ngoYesu oza kufika, ozosindisa ihlabathi lonke.
So uYesu apha phambi kokuba abathume, iBhayibhile wathi kubo kumele baye kulo lonke elimiweyo bavakalise indaba ezilungileyo, bafundise abantu izinto zonke abawuyisele umyalelo ngazo. iBhayibhile ke uYesu ngenxa yokuba kunezinto ezininzi ebezenziwe, wenze imiqondiso, imimangaliso, bayibona abafundi, kodwa uYesu angavume ukuba mabahambe behambisa, haleluya, imiqondiso ayenzileyo, kodwa leli iBhayibhile wabatyhilela okanye wabakhanyisela ingqondo zabo ukuba mazivuleke baqonde izibhalo. Verse 46. Verse number 46. Wathi kubo kubhaliwe, uYesu wathi kubhaliwe kwathiwa. uKristu umele ukuthi ayegqiba nje ukukhanyisa, ekhanyisela ingqondo zabo, wabanikeza imessage. iBhayibhile apha wabaxelela ukuba kubhaliwe. Le nto ayiqali ngoku kodwa ibhaliwe, and kumele le nto ibhaliwe ifezeke. Uthi wathi kubhaliwe kwathiwa. Yebo mama, kubhaliwe kwathiwa. uKristu umele ukuthini mama? umele ukuthi eve ubunzima. Yebo mama. abuye avuke kwabafileyo. Yebo. ngomhla wesithathu. Ngoba indaba yethu iqala ekufeni, iqala ezinhlungwini, iqala ebunzimeni uKristu abuvileyo ngenxa yethu. Indima yokusindiswa kwethu iqala kwimbandezelo uKristu aye wazithwala. iBhayibhile wathwala ihlazo, ingeliwe ihlazo lakhe, haleluya, wahlawula ityala ingelo lakhe, ilityala lethu. iBhayibhile kwakumele ukuba eve ubunzima. Yebo mama. Verse 47. Eve ubunzima besathini mama? kukwabhalwe. Ngicela sifunde mama le English. wathi kuba kubhalwe kwathiwa uKristu umele ukuthi eve ubunzima. Yebo. abuye avuke bese afe, ngoba xa izovuka kusho ukuthi uza kufa, bese avuke kwabafileyo. Ngoba indaba yethu ayiphelelanga uma uJesu engavukanga engcwabeni. Into yokusindiswa kwethu amandla kwayo asekufeni nasekuvukeni kukaYesu. Into yenza ukuba lento yethu singqine namhlanje sithi namandla iyaphila, kungenxa yokuba uKristu wefa ubunzima, wafa, walehlula ingcwaba, wabuya wavuka kwelabafileyo, uyaphila. Yebo mama. abuye avuke kwelabafileyo ngapha phansi mama. ngomhla wesithathu. Yebo. Verse 47. Yebo. kubhalwe kwathiwa kwesibili, zothi egameni lakhe lona owafa wabuya wavuka, egameni lakhe kuyovakaliswa kuzo zonke iintlanga, kuvakaliswa kwiintlanga, iindaba zenguquko, kuvakaliswa iindaba zenguquko noxolelo lwezono. uYesu nansi message awayishiyayo, abantu kumele babambe yona. Ngamanye amazwi, noma singathi receive your car, receive your message, your marriage, sithi receive your house, sithi mama promotion, sithethe ngaso zonke izinto, ninqaki izithixo emoyeni, lo message ayisuki kuYesu. Yesu message ithi egameni lakhe, in his name, nansi into emele ukuvakaliswa zindaba zenguquko. Zindaba zenguquko noxolelo lwesono. Ngoba uma ingasaphethi
ngoxolelo lwesono, ukuba kwahlukwana nesono. Isono siyaxolelwa noma zingqombela, noma zinjengebala elibomvu, ayikho sipheleyo. EkaYesu isalvation ithi kuhlukwana nesono. Amen. Hallelujah. My God. Hallelujah. Amen. Egameni lawo nansi message. Siyabulela selivile nizile, kodwa nansi into ke ngoku emasiyibamba. uYesu uthi egameni lakhe masinazise uba haleluya, izono zenu nizixolelwe. Amen. Immediately ukholwa kuYesu, izono zakho sezahlawulwa, ityala lobugwenxa bakho selibhatelwe nguKristu. Uthi ke ngoku uma niyakholwa kulo msebenzi opheleleyo awenzileyo eKalvari, niyalufumana ukholelo lwesono. Noma sesiphi isono odlule kuso, noba yintoni owakhe wayenza usaphila kulo mzimba, noba bobubi uSathana ufake kubo, noba yintoni eyenziwa kuwe, noba yintoni owayenza ebantwini, kodwa apha masikwazise ukuba izono zakho xa ukholwa kuYesu ziyaxolelwa. Noma abantu bangakubalela amazolo wakho, kodwa uba umvumile uYesu waba inkosi nomsindisi, uYesu uyakuxolela izono zakho. Amen. Sikhona nto sekhaya. Sikhona. Noma kuthiwa wone kangakanani. Hallelujah. Amen. Umuntu wokuqala owaxolelwa izono zakhe nguYesu libhada lasele ligwetyiwe ngokwasemhlabeni. Ijele yaseye egqithile lo muntu kwijele, wayesele gwetyiwe ukufa kwehlazo kwasemnqamlezweni. Kodwa wathi ngokukholwa kuKristu, wathi Nkosi, xa ubuyise ebukumkanini bakho usundikhumbule. Wathi uYesu namhlanje, ngoba ukholwa kuthi ngoku, xa ukholwa kuYesu akathi kusasa. uYesu uthi ngoku, uma nje uye wakholwa kuye, uYesu ukuxolela ngalo mzuzu. Nansi ingxaki, uhamba wena ungazixolelanga, kodwa seluxolelwe ezulwini. Uba ungafa wamkele uYesu, noba bokuthi usanda ukubulala ngoku, haleluya, ubulale emveni koba ubuye ukholwe kuYesu, ngalo mzuzu ityala lakho phambi koThixo liyacinywa. Ngokholwa uba uyafa ezulwini uyangena. Haleluya. Uba uyafa ezulwini uyangena. Ibhada uthi uYesu namhlanje, haleluya, abantu bangirayithe off, kodwa ezulwini kwasayinwa ini, kwathiwa uyangena. Abantu besithi uYesu ngogwini ngezinto azenzileyo, kanti ngeli xesha lengayo esiphambanweni kunento ayithethayo nomdali wakhe. Wathi umdali wakhe, andithi kusasa, ndithi ngoku. Wathi hey, ihaleluya, ihaleluya,
seligwetyiwe nje wathi ebantwini ligwetyiwe kodwa ezulwini lisavuliwe esilonga umphefumlo usahlangene nenyama. Amen. Yavala incwadi. Xa umphefumlo usahlukana nenyama. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akathi kusasa uYesu, akathi kusasa uYesu uthi ngoku, uthi ngoku. Hallelujah. Uthi masese yinto eyona nto le afuna abantu bayazi. Eyona nto uSathana abophe ngayo abantakwethu nodade bethu. uSathana yiyona nto abophe ngayo amakhaya wethu, omama bethu nodada bethu. Ngoba unento umuntu athehle athi asinoba saxolelwa esi sono esinje sona. Alizange ndeva mntu owakhe wasenza phezu komhlaba. Kodwa ezulwini immediately ukholwa walanje ukukholwa kuYesu, isonyo sakho sixolelwe. Amen. Sixolelwe. Izono zaxolelwa. Nasi indaba ezimnandi esiniphathele zona. Ayikonga imisebenzi yakho, awenzi lutho, uvele ukholwe kube kukwanela kuye. Ngoba bonke abakholwayo uKristu baselukholweni noThixo. Amen. Noba ndingakushumayeza ndiphinde futhi ndikubalele ngezono zakho, bendigqiba ukuxelela apha ndithi uYesu ukuxolela ayikwenzi ukuba uYesu angakuxoleli. Noba ndingathi xa ndithetha apha ngaphambili uzive uzohlwaya ngenxa yezinto endizithethayo, ukhumbula izenzo zakho, ayikwenzi uYesu ayiriverse into ayenzileyo eCalvary. Akekho umntu ongamasayijika yagqitywa ezulwini ukuba abantu abahlangana noYesu izono zabo ziyaxolelwa. Amen. Nabazali bakho bangasoze baxolele zona, uYesu ngokukholwa kuye uyasixolela. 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 Hallelujah. Amen. Yabulala uyasixolela. Hallelujah. Nansi into kukukholwa. Hallelujah. Eyona nto ekholisa uThixo ezulwini kukukholwa. Akukho ukumkholisa uThixo ngaphandle kokukholwa. Hayi noba ekukholweni kuKristu. Amen. Nathi intambo kaThixo yile ukuba abantu abaphila kwemhlaba bakholwe. Hallelujah. Amen. Bonke abakholwayo ukuba uYesu nguye uKristu kaThixo, iBhayibhile bazelwe nguThixo abo bantu. Kuthiwa abantu abazelwe nguThixo bayaloyisa ihlabathi. Kuthiwa nalo uloyiso lwabo lukholo lwabo. Amen. Akekho umntu ongamelana nomntu okholwayo. uYesu wayenza yawesilento wathi neentaba ezidalwe nguThixo xa ningakholwa ningathi masuke phasi yomiseke elwandle kube njalo. Ngokholwa egameni lakho. Nasi iindaba emazivakaliswe kuxolelo lwezono. Hallelujah. Amen. Ndabafaka kumasingcwabisane, ndababulala one by one, ndibafake ngokwam ngoba ndifuna imali zabo. Immediately ukholwa kuYesu uyaxolelwa. Amen.
ngafumana inhlanga zokuthakatha nabagqili bekhaya benili-devil worshipper. Immediately ukholwa kuYesu siyaxolelwa. Hallelujah. Ikhaya lakhe lavalwa, imizi kuhlale naselalini yavalwa ngenxa yakho. Bawukholwa wala njengokukholwa kuvele kulungiswile, kuvele kufuneka iminyango ekungekho umuntu ongayivalayo. Amen. Ukholo Jesus. Jesus. Ukholwe kuYesu siyaxolelwa izono egameni only likaYesu. Amen. Ayixolelwe egameni likaThixo. Ya. Akho egameni likaYehova uthixo. Ya. Egameni likaYesu. Jesus. Wawala nje ukuhlangana negama likaYesu. Gama likaYesu. Sola bahasaya. Wathatha ukona kwethu, wathatha ubuhathalala bethu, wathatha ukwehluleka kwethu, umvandedwa wethu wasemagxini akhe, wasinikeza ukunqoba kwakhe, wasinikeza ukulunga kwakhe, wasinikeza ubundlalifa basezulwini, wadabula isihenqo setempile ukuze sikwazi ukungena, wehle ezulwini ukuze sisuke emhlabeni sikwazi ukuya ezulwini. uYesu wasenzela i-exchange. Hallelujah. Into edingeka kuwe kukhona. Amen. Kukhona. Ya. Ukhi kukhona. Uyakholwa nakoko wena. Wabuza kuMartha, wathi umuntu akwena ngavuka uyakholwa nakoko wena. Wathi ndiyazi uThixo uzabuya bavuse xa kuvuswa kwafika. Wathi Martha bendingatshongo kuwe ukuba uba uyakholwa ngitsho nokufileyo kuyavuka uphile kum. Impilo zabantu ezifileyo, amakhaya afileyo, ifuture ezifileyo, nokukholwa kuYesu siyavuka. Amen. Onyama babantu ebekuthiwa ngongantweni ayabuya amagama. Osakhikayo, haleluya, ovusa umzi bayabuya. Ukhona Jesus. ukhona. Hayi yabona ke ngomfundisi besinga thina hayi nokho ningathi uyayibaka. Ungathi uyayibaka. No. Injalo. Wabakhanyisela. Wabavula ingqondo. Wathi le nto ayikho ngamisebenzi le nto, ayikho ngokuba wenze ntoni, ayikho ngakulunga kwakho. Hayi abantu basekhaya uthi bakhe aba uPawulos uthi amaSirayeli ndingawangqinela anenzondelelo nezinto zikaThixo, kodwa bayibhudile indlela uThixo enza ngayo abantu amalungisa, bazabazenzela ubulungisa ngeyabo indlela. Uthi le ndlela uThixo enza ngayo abantu amalungisa kukukholwa kuYesu. Amen. Lokuphila ukholwa. Vele mfana. Ukholwe kuYesu. Umkholwe uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Nansi-ke luxolelo lwezono nenguquko. Uba uzawuphila emhlabeni noba sezixolelwe uyaguqulwa. Andithi uxolelwe, izono zakho zixolelwe, awusaqhubeki ngendlela ubukaphiyo, kodwa usithi ngiyakholwa, ngoba ukholo luthi hayi okungendawo. Ukukholwa kukusenza i-corrections. Amen. Bakhona abantwana bayazazi isilungiso. Esikoleni benikwazi ukuba kubhalwe i-test niyifeyile nonke, kodwa xa kuziwa kwi-corrections kubhalwe ii-answers zodwa, akekho umuntu ofeyile ii-corrections. Uma ke sewukholwa kuYesu kwenziwa ii-corrections. Amen.
andithi mna bendingenaxolo nomakhelwane, andithi mna ndenze ukubi. Kuyalungiswa ke ngoku ngoba ndizawuphila nabantu. Andizuvele ndithi ndiyakholwa emveni kulityalwe kanjalo ngaphandle uba ndifile emveni kokuba ndikholiwe, kodwa xa ndisezawuphila kulo mhlaba kuyaguqukwa kaloku emveni kokulungiswa. Amen. Oh Jesu. Uyabona ke ngosahlukana apha kule ndawo. Ewe. Bonke bayakholwa, bonke bayamvuma uYesu, kodwa ke ngoku into abangafuni ukuyenza uyabona ke ngoku kuvela ke ngoku abantu kuthiwa zii-church goers, ozihambekayo abaqhubeka banqile kodwa sebethe bayakholwa, abaqhubeka bajole sebethe bayakholwa, baqhubeke baye ezinyanyeni nasebagqirheni bahambe bayothwala sebethe bayakholwa, babe neemfene babe neenyoka sebethe bayakholwa. Alukho ke ngoku ukholo apho. Amen. Ngoba ukukholwa kukwenza uphile impilo yokulungisa. Bantwana nasalukhohliswa ngumntu olungisayo olilungisa. Ngokholo automatically uYesu senza amalungisa, kodwa ukulungisa kusenza siphile impilo yokulungisa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wathatha indoda yomntu andithi. Andithi. Wathatha indoda yomntu yashiya abantwana bayo, yashiya umama wekhaya, imali eyisebenzayo ayabisaya emzini wayo, yaya kuwe wakhulisa ikowenu ungathathanga naye, umazi kakuhle uba uthathile, wayitya imali yakhe, wakhulisa abantwana bakho ngendlela yakho, ayingabona abantwana bakho ufike bekhona, wabakhulisa wakufundisela bona. Ngoku sowuyakholwa yeka indoda umntu phela. Kuyalahlwa ke ngoku ngoba ukholo lwenza uba ulahle izinto ezithile, uqala uhambo olutsha. Athi awubhalayo sendiluqalile uhambo olutsha, lithi liyandiqondisa lubheka ezulwini, athi sendehlukene nezwe lokona, athi ndizawunyamezela. Haleluya. Lukho uyayeka unxila. Ya. Kunezinto ohlukana nazo. Ubukade wena uhamba Friday uyobuya Tuesday, ungenzi into ungaziwa nobuphi. Uyaqalisa ngoku on Friday usekhaya, Saturday usekhaya, on Sunday usenkonzweni, Monday uyokwenza izinto njengabantwana bonke. Uyakholwa phela. Amen. Uyakholwa phela. Haleluya. Lukho. Ukholo kunezinto mama esingasihlanganisiyo nazo, ayisithi kodwa into esesiyamkele. Amen. Uma wamkela umoya wedlozi, uyasikhulula izihlangu, uthanda ungathandi, uyithwala inyongo enhloko ikunukisele nesisila senkukhu, usithwala sinuka kanjalo amafele, ixhela usilwanyane wanxibe nuka, ulale nawe kunukisela, abone sesandleni ungenwa ngumoya wabafileyo. Naxa ungenwa ngumoya wophilayo, impilo yakho funeka phela iphile, funeka ubonakala uba uyaphila. Jesus. Ngoba uwenziwe wanoxolo noThixo. Awusahambi ngendlela uThixo athi xa uhamba ngayo. Oh my God, eve kabuhlungu. Ngoba ubusithi uvuke ekuseni uyotshona ilanga, izulu liva kabuhlungu ngenxa yakho. Kodwa ngoku funeka ukuthi xa uphakama uSathane eve kabuhlungu. Xa uvuke ekuseni uSathane eve kabuhlungu, kunanazela amadimoni emkhathini,
ama-devil worshipper abhangele i-overtime ngenxa kuba kukhona umuntu okholwayo ovukileyo. Haleluya. Sawuyakholwa ngoku, impilo yokukholwa impilo yokulungisa. Jesus. Haleluya. Yintoni lenza bafuna kulungise? Awufanga kaloku. Manje ngokuba ukholiwe uvele waphila. Masiyibone kaloku. Masiyibone. Ewe Yesu. Andithi wena ukhulukile. Okay. Ngaphambili bekungashunyayelwa kuthiwa nakuba ukhona. Bekungashunyayelwa into ethi uYesu. Haleluya. Ukuxolelwa kwezono kwakushunyayelwa ngenguquko. Haleluya. Amen. Namazwi maninzi siwathethayo ngoku aotamkhulu babengenawo. Babekuxelela xa uthethwa ngomuntu osindisiweyo kuthiwe ngabantu abaguqukileyo. Alingekho igama lithi hayi ngamasindiswa, kwakuthiwa ngabantu abaguqukileyo. Amen. Ngamanye abasahambi njengoba besibheke ngapha sibona abantwana. Umuntu oguqukileyo akasabona abantwana, ubona abamama. Amen. Uyaguquka. Haleluya. Uguquka ikodwa. Hayibo. Ayikokutsheka, ayikokubheka. Ukuguquka. Haleluya. Uguquka uflathela izinto ezithile. Ujonge kwicala elithile. Amen. Dala wena ukujonge kufeni nokujonge kuphileni. Jesus. Nansi Yesu into ayizeleyo kulo mhlaba athi abantu mabazishwe yona. Yeah. I receive your curse. Uzireceive njani ikhaso? Uhlele kufeni. Hallelujah. Amen. Xa ufuna imoto udla ngokuthi utata umfundisi uxingana athi imoto azidingi Yesu. Imoto idinga i-payslip ne-bank statement. Imoto ukuze uyifumane. Umsebenzi awudinge Yesu, udinga i-qualification. Jesus. Umsebenzi awudinge Yesu. Inye into eyadinga uYesu emhlabeni sisono. Into yoyisa inyanga, into yoyisa ogqirha, into yoyisa izangoma. Haleluya. Nabathandazeli inye yaba sisono. Ngokufika kaYesu ke isono zange sibe namandla. Simbulela kanjani uYesu ngokusinyanga haleluya nangokusibangulela ilamvila belisibulala. Simbulela uYesu ngokungahambi ngendlela ebesihamba ngayo engekafiki. Amen. Jesus. Ewe Yesu. Yesu akayithumelanga abafundileyo, akathumanga abafundi engayenzanga. My God. Funda incwadi kaMarko mama, chapter number 1. Siyathandaza sisiyibona uba uYesu le nto ayithethayo, ngoba uYesu ungumkhombi wendlela ehambileyo. Akavelanga walatha abantu into angayenzanga. Incwadi kaMarko mama, chapter number 1 verse number 14. Yeah. Khawuleza sema mama. Yesu. Siyathandaza. Verse 14. Verse number 14. Emva kokubanjwa kukaYohane, Yebo mama, siyahamba mama. uYesu waya eGalili. uYesu waya eGalili yebo. Evakalisa indaba emnandi. Evakalisa indaba ezimnandi. Ni 6 seconds. Man. Nazi indaba ezimnandi. Sesizokuba ulawulo lukaThixo lufikile. So abantu abalawulwa nguThixo baphili njengabantu abangenaThixo. Yebo mawufunda mama. Ngoba phansi mama. Ezivela kuThixo. Esivela kuThixo, ezindaba zivakalisayo sivela kuThixo. Yebo. Good news. Esithi esikile ngokusixesha. Ixesha lifikile. Yo. Bantu baseziphunzana, ixesha lifikile.
ixesha lokungazi waliyeka ngamabomu, kodwa eli xesha siphila kulo lelokwazi. Amaxesha okungazi. Webantu basekhaya, ixesha lolawulwa kwethu nguThixo luyifikile. Ixesha lokuphila ubomi obulizothe phambi kukaThixo liphelile. Haleluya. Sindaba esimnandi ezo. Amen. Yep. Luthwasile ulawulo lukaThixo. Ulawulo lukaThixo luthwasile. Yebo mama sami. Guqukani. Kwenziwa ntoni? Sindaba esimnandi. Ayikobuhlungu lento imnandi. Uyabona xa uyazi into okwenzele yona uYesu. Ekuseni besikhandaza apha. Ndithandaza. Haleluya. Ngexesha ndithandazayo kukhona into ethi Yesu yintoni le ingaka ekwenze wade washiya izulu. Haleluya. Ngoba mna bendikumoshile, bendingadeserve ukuxolelwa nguwe. Ndithandi kumoshile Yesu, wasuka wena wazofa endaweni yami. Indimo moshe wena, bekufanele uba ubhatala mna, kodwa Yesu wavela wabhatala. Ude emveni kokuba ubhatele waphinda futhi wandithengela uThixo ngoba bendingenaThixo. Wandithengela uThixo, wandenza nam ndayindlalifa yamazulu. Yintoni le ingaka bendiyenzile? Haleluya. Ndithenge ixesha ndisibuza lo mbuzo ngaphakathi, zehla iinyembezi ndakwazi ukuqhubeka, ngoba ndibona uthando olungaka andithande ngalo, olokuba ndikuthiwe ndingumntwana wakhe. uThixo athi ndingumntwana wakhe. Amen. Mna hayibo, mna bandihlula abazali emveni kokuThixo adlule kwizinto endisenzileyo ezimbi ebekumele uba ndiyajeza ngazo, athwale ubuhlungu bonke ngenxa yam, afe endaweni yam emveni kokuba ndivulela izulu. Yintoni enganzima ma? Utobhala ndinako kwaneleyo, ndiza kunika uqobo. Because xa ndijonga okukwenzileyo, ndijonga izinto endinazo, andinayo into enafumana ndingabulela ngayo. Into endingabulela ngayo kukuba ndenze nantoni osuke ubusithi mandiyenze. Ibiyintoni inguquko? Undifuna futhi ndilunge. Hayi bana hayi. Afuni imali. Le nto uyenzileyo uthe sewuyenzile wafa, uphinda uthi mandilunge. Undinika futhi second chance yokuba mandilungise. Emveni kwezinto ezingaka sendilahliwe ndarejectwa ngabantu, wandikhola kwizinto ebendingenakholelwa mntu kuzo. Wandikholela emveni kokundinika elinye ithuba futhi. Bantu basekhaya, inkulu into esiyenzelweyo, incinci le nto siyifunwayo, ngoba le nto siyifunwayo isusa kwathina. Akasusi into uThixo, kahle kahle uThixo akasidingi sithi abamdingayo. Wayekho kwakuyeka bikhonto, sidalwe thina nguye, ebengasidingi uThixo sithi abamdingayo. Amen. Kodwa wenza konke ngenxa yakho nami. Because uba besikwazi ukuba dangerous kwesono, asilumlela kuso. Uba besiyazi ukuba isiwoko asilungisela uSathana yintoni isiwoko, besingalunga. Besingalunga singacengwanga. Haleluya. Amen. Into eyenza uba bangcwele kube nzima ukuphila impilo yensindiso kukungayazi insindiso.
abantu bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. Amen. Ukuba bebengasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso, ayikho into ibinganzima, ngoba ayikho into endiyifuna kubo enzima. Yonke into endithi mabayenze ibenefita yobona, kwaye yonke isimahla. Into yafelefele. Usisela uThixo simahla, akufunwa nemali yakho, akufunwa nesente emdaka, kuthiwa yiza nendlebe zakho uncedakale. uThixo ulanda abantu kwindawo ngendawo, elandela ukuba kuzoshunyayezo wena for your own benefit. Amen. Oh, so sinda kanjani? Ewe Yesu. Xa sidela olungako usindiswa, singasinda kanjani? Inkosi ngokwalo eqale ukushumayela. Inkosi ngokwalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jesus. Nansi indaba esimnandi. Nezakho izona singaxolela. Ayikho into yogqitha lento. The great miracle kulo mhlaba kukuphila ngaphandle kwesono. Ngoba isono sinomvuzo. Umvuzo wesono ukufa. Jonga, ayikho kufa nje, kodwa ukufa okungunaphakade. A child that is conceived by sin is dead. uThixo jonga uyagqitha apha ekwehlukaneni kwakho komphefumulo nenyama, ujonge ingunaphakade uchutheka, ukhala kungekho umuntu ongakulamlela. Ujonge inhlungu ezayo, isihogo besingalungiselwa ngabantu, kodwa wena ube intwala engafuni kwahlukana namadlava amdaka. Akutshiswa wena, kutshiswa idlava elinguSathane, kodwa ngenxa yokuba wena uyintwala engafuni kwahlukana namadlava, ungena emlilweni kungatshiswa wena. Hlukana nedlava elinguSathana, uzawusinda kwinqobe. Nasi indaba ezinjalo izona siyaxolela. Jesus, sivakalise ezo ndaba, ayikho enye into. Abantu baseKajongani ukuba besivakalisa imoto omuthemba abazuyo abayidingi nodinga lonto. Uba besivakalisa izinto zalomhlaba, opresident bebengasoze bayamkela isalvation. Esentini besingenokwazi ukuvakalisa mntakafulana, besingenokwazi kuya esentini siyovakalisa usindiso xa besithetha ngoba sinanto. Amen. Bekuzawubuza uba ninantoni ke nina, yintoni endehluke ngayo. Mna ndityeba kodwa ndithi umutsephe xa ndinoYesu. Ngenxa yokuba ndinomoya kaThixo, ndivusela umoya, umutsephe ufile nangona engathi uyaphila. Yesebuza uba unceda ntoni ukuzuza ihlabathi lonke, kodwa wena ngokwakho ulahlwe. Basezawulahlwa abantu abangenaYesu kulo mhlaba. Ndityebe ngoba ezulwini zonke izinto zikabawo zezam, ndingumlowa wasekhaya. Jesus. Hallelujah. Ele masuya bantu basekhaya, inkulu into esiyenzelweyo. Uba besingayi-understanda, besingame embambeni zesitrato sicela abantu ngoYesu. Inkulu kakhulu inzuzo yokwazana noKristu Yesu. Kuthiwa wena ungumntwana kaThixo. Wena uthi uyaqualify. Jonga, uSathana wakhutshwa ezulwini yi-pride. Une-pride wena, kodwa ezulwini usanikwa i-second chance. uSathana zange ayinikwe, wakhatyelwa ngaphandle. Zange akhangelwe, uyakhangelwa wena.
ukhangela uhlele ebunyukunyukwini uThixo uYesu zangafake zigloves xa izolanda wena weze njalo. Hey, ulandwe emgqomeni olukayo wena ubusingenelo kwakho uYesu wakulanda wafaka izandla zakhe wakukhangela atobhala ndafunyanwa Nkosi yami athi izulu likhaya lam kulapho ndiyophumla khona sisuka kude. Haleluya. Silandiwe atobhandenzela unceba athi ndifumane umusa athi ndinikwe igama elitsha ndinguthandiwe. Athi akukho nto bethi ngcono ngayo, akukho nto bethi yenzile intle, kodwa ndithandiwe esulwini. Hayi uthando olungako uThixo asiphe lona elokuba kuthiwe singabantwana bakhe sizindlalifa. Jesus. Repent. Go. Repent. So, uYesu umnika i-100 kodwa athi ndinike isenti. So, uYesu upha i-100 and then wathi ndiphe isenti. No, yisenti minor into ayifunayo kuyo. Obusatana ukubambile mphakathi. Ubambe ngento engenamsebenzi. Into ekubhuqayo ekubulalayo. So, sibe ngeenyawo zethu siyathandaza. Siyabathandazela Nkosi Mababa siyabathandazela Yes.